Chel ch'al vîf par simpri al à creât il mont intîr. Dome il Signôr si à di proclamâlu sant. Nissun nol rive a contâ lis sôs voris. Cui podaraial splorâ i siei spetacui? Cui misuraraial la potence de sô maestât e cui olsaraial contâ il so bon cûr? No si pues né fâju calâ né fâju cressi, né rivâ a cognossiju i spetacui dal Signôr. Cuant che l'om al crôt di finî, in chê volte al scomence, ma cuant che si ferme, si sint sconsortât. Ce isal mo l'om e a ce puedial siervî? Cuâl isal il so ben e cuâl il so mâl? I dîs dal om al plui e son 100 agns, tant che une gote di aghe di mâr e un grignel di savalon, e son i siei pôcs agns denant de eternitât. Par chel Diu al è stât cun lôr avonde larc, strucjant su lôr il so bon cûr. Lui al cjale e al sa ce tant puar ch'al è il lôr destin, par chel al è splendit tal perdonâ. Il bon cûr dal om al è pal so prossim, il bon cûr dal Signôr al è par ogni cjar. Lui al cride, al coreç, al insegne, al clame dongje, come ch'al fâs il pastôr cul so trop. Al à dûl par chei che a acetin la regule e che a àn passion par chel ch'al decît lui. Fi, cuant che tu tu judis cualchidun, no sta gridâi, e cuant che tu dâs, no sta doprâ peraulis maris. La rosade no calmie scjafoiaç? Cussì une buine peraule e vâl plui che no il regâl che si fâs. La peraule no valie plui dal stes regâl? L'om larc di cûr al dà chel e chel. Il storloc al cride cence fregul di gracie, e il regâl dal avâr nol indalegre i voi. Prin di fevelâ, impare, e curiti prime di malâti. Prin dal judizi, fasiti un esam, cussì tal moment de visite tu varâs il perdon. Prin di malâti, umiliti, e cuant che tu pecjis, mostre il pentiment. No sta rimandâ la vot cuant che tu sês in timp, e no sta spietâ la muart par sodisfâlu. Prin di fâ una vot, prepariti, e no sta fâ come chel ch'al tente il Signôr. Impensiti de rabie de zornade de muart e dal judizi, cuant che Diu al cambie muse. Impensiti de fam cuant che tu âs bondance, de miserie e de streme tai dîs che tu âs dut. Di buinore a soresere il timp al cambie, denant dal Signôr dut al dure un lamp. L'om savi al è simpri antivedût, e tai dîs dal pecjât si ten vuardât dal erôr. Chel ch'al à sintiment al cognòs la sapience, al dîs ben di ducj chei che le cjatin. Chei che capissin lis massimis e deventin savis ancje lôr, e slargjin la ploe proverbis di chei fins. No sta lâ daûr des bramis e tegniti frenât denant des tôs bramis. Cuant che tu ti lassis lâ par contentâ la passion, tu ti fasarâs ridi di ducj i tiei nemîs. No sta butâti masse tes tôs golis, par no diventâ puar cun chel che costin. No sta ridusiti in miserie pai debits dai fiestins, cuant che no tu âs une palanche te borse. Chel ch'al lavore ma po s'incjoche nol divente siôr, e chel che nol bacile pai piçui dams al va in ruvine in curt. Il vin e lis feminis e fasin pierdi il cjâf, ma al è plui pericul a praticâ lis rondinis. Materie e viers e saran il so distin, L'om cence scrupui al sarà svinidrît. Chel che si fide masse al è di cûr balarin, e chel che al fâs il pecjât al sbalie a so damp. Chel che si indalegre tal mâl al sarà condanât, e chel che al à inasse lis cjacaris al scjuve tant berdeis. No sta a tornâ a dî ce che tu âs sintût, cussì no tu varâs mai damp. No sta a spampanâ i cantins dal amîc o dal nemî, fevele dome se il tasê al divente un tignî man. S'al ven a savêlu, chel altri al sarà malfident cun te, e cuant che al varà la cumbinazion te fasarà paidî. Se tu âs sintût une peraule, che mueri cun te. No sta vê pôre, che no ti scloparà dentri. Denant di un segret, il mauc al à lis dois, tant che une femine che sta par parturî. Tant che une frece impirade te cjar, al è il segret tal pet dal stupi. Cul amì sanciriti des cjacaris sul so cont, se fossin veris, nol continuarà a sbaliâ. Trate cul interessât ce che disin di lui, cussì, se lu à dit, no lu tornarà a dî. Viôt cul amîc ce che dispiès a je une cjacare, e no sta crodi dut ce che tu sintis. Si pues sbrisciâ, ma cence volêlu, cussì cui no aial sgarât cu la sô lenghe? Vise il to prossim prime di manaçâlu, cussì tu rispietarâs la leç dal Altissim. Dute la sapience a je timôr dal Signôr, e in ogni sapience a je la pratiche de leç. La cognissince dal mâl no je sapience, e no 'nd è sintiment in ce che disin i pecjadôrs. A 'nd è une baronade che fâs riviel, e chel che al è cence sintiment al è un basoâl. Al è miôr il timôr dal Signôr cun pocje inteligjence, che no un cjâf fin che al va cuintri de leç. A 'nd è une maronade cavilone e pertant triste, e a 'nd è che a imbroin ma par vê une sentence juste. Al è il trist che si fâs viodi di copât dal aviliment, cu la cuâl chê di intrivie al è cjamât di falsetât. Al fâs fente di jessi sort e cul cjâf bas, e cuant che no lu viodin ti passarà parsore. Se no ti à damp parcè che nol à fuarce, e prime ocasion ti fasarà mâl. L'om si pues ricognossilu a prin colp, e chel che al è savi dal mût che si presente. Il mût di vestî, la bocje ridint, il mût di cjaminâ, e palesin ce che al è.